Mauliate ma di hamu raja ni hutanami. Anggaran dasar na dipatupa hami songon ulos siganjang rambu, ulos na rara pasahatonnami tu kedua mempelai. Jadi na rohanami, sebelum didok hami hatanami, adong sian hita laho mandok hata. Ya. Angka intermezzo ma i. Jadi gabe jala horas ma di hita saluhutna. Jadi dulu tu di hamu pengantin. Di nangkaning tutu, di na pagi nunga dipataru tutu hamu tu bagas jolo ni Tuhanta. I ma na pahothon parsaripeon hamu tu bagas jolo ni Tuhanta marhite naposona. Jadi peop hamu ma hata ni Tuhanta i di parngoluanmuna tu joloan ni ari. Asa tongtong hamu di bagasan pangaramotion ni Tuhan tu joloan ni ari. Jadi songon hami ro sian dongan sahuta manang STM ni natorasmuna, di hamu boru nang helanami dison. Peop hamu ma hata ni Tuhan i. Molo marpos ni roha hamu tu Tuhan i, sai na lehononna do pangidoanmuna tu joloan ni ari. Jala maranak marboru ma tutu hamu tu joloan ni ari, dipasupasu Tuhan, ditumpaki Tuhan ma langkamuna tu joloan ni ari. Tongtong suang songon i di dainang natorasmu dongan sahutanami. Penggeng ma hamu saur matua di na paihutihut pahompunmuna tu joloan ni ari. Gabe ma di hamu raja. Songon i ma hata sian hami dongan se-STM ni natorasmu, gabe jala horas ma sian hami. Pinta hamu ma. Jadilah keluarga kebanggaan dari orang tua. Intinya, takut akan Tuhan. Hari ini dimulai dari titik nol, yang selama pacaran masih jaim-jaim, mungkin setelah berkeluarga semua akan terbuka. Dan kami percaya untuk kedua mempelai menjadi keluarga yang takut akan Tuhan. Iya, jadi i ma hata sian hami.